None rero ataretswe ntamagwa. Nagomba asubire gushimira indongozi zose ziri ngaha zashimye no kuza gufatanya n'abashinga amateka bari ngaha muri bino bikorwa. Shimira mwese abene gihugu. Yabivuze nyakubahwa umushinga amateka, burya mwarahezagiwe, nibaza yuko murabizi. Bavuze bagasongo, je ndamubona nguriya, hariho uwundi mugabo hariya ariko arandaba, ndamubona ujya adugije urutoki, hariho n'uwundi mpora asanga ku mazi y'umwami, namubonye hariya. Bose baba bafise ico bariko batugurishako. Kamisha rero rino barabara, kuko Imana yarabahezagiye. Muri kamishe muzane ibitunguru, muzane imboga z'ubwoko bwose, ibiraya. Jewe igihe cose natashe muhiri wacu ntasanzeho umutama n'umutamakazi ngo banshiriremwo agatoki, nama ngura amakara ahantu bita ku mutumba. Abana bagaca bambwira ngo mbega ngo iwanyu ngo murima amakara gusa. Nico gituma na jewe birangora guca muri ririya rya jenda kubera cambura yambi nk'uko babivuze. Hari igihe mbere bihora bishika amanutse i Bujumbura, utwo ntakuye ngaha nkaca ncariya ku mazi y'umwami. Barabizi, abambona bakavuga bati mbega yemwe buramatari agiye, kumbe ngiye gukatira hajya nyene kugira ngo shiremwo ivyo ntarose ngaha. Rero sinzosubire kuja hariya, nzohora ndabihitana mvuye mu Kayanza. Lima, Imana yarabahezagiye, mufise imyonga imera, imitumba imera, mushire ngaho mwiteze imbere. Hanyuma rero muri ivyo bikorwa nyene murime igiterwa c'ivoka. Ivoka murazibona hajya zirahaba. Mworore inkwavu. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu yarasavye yuko n'imiburiburi urugo rwoba rufise ibiti 10 vy'ivoka, kuko twasanze ivoka ya ruhere hamwe naho woba ufise ibiti 5 urashobora gukuramwo umwimbo mu misi izoza uzotuma ushobora kubaka inzu y'amabati, ukayishiramwo isima, ukaba ahantu heza, ukigisha n'abana kubera iyo voka. Rero ibikorwa vy'iterambere nguma mvuga nti mwarahezagiwe. Raba amavoka, raba icayi, inka zirahakunda ngaha, ibiraya birahakunda, ibiharage birahaba, ibitoke. Burya mwe mwarahezagiwe.